Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫурла уйӑхне кӗтӗмӗр. Ҫуллахи кунсем питӗ хӑвӑрт иртсе пыраҫҫӗ. Август вӗҫӗччен туса ирттермелли ӗҫсем вара питӗ нумай. Уй-хирсенчи тыр-пула пухмалла, шкулсене вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле тата ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ вырӑна куҫарас ӗҫсен тӗп пайне вӗҫлемелле. Кил-ҫурта юсасси те ҫу кунӗсенче тумалли ӗҫ-пуҫ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра 200 алла яхӑн нумай хутлӑ ҫуртра тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Хальлӗхе ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ, анчах кӑлтӑксем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Юсав программи еплерех пурнӑҫланса пынине правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Шупашкарта пилӗк адреспе вырнаҫнӑ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Чылай ҫуртра ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсене, ҫурт тӑррине, лифтсене улӑштармалла. Юсав ӗҫӗсен проекчӗсем кӑҫал патшалӑх экспертизи витӗр тухмалла. Вӑл вара вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенкӗ пуҫтарассипе те йывӑрлӑхсем пур. Хальлӗхе парӑмҫӑсенчен 3 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Тӳлеврен пӑрӑнакансем татах та пур. Унашкаллисемпе управляющи компанисем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫӗсене тӑсма юраманнине, хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен ӗҫсене вӗҫлемеллине каларӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен умӗнче те йывӑрлӑхсем пур. Вырма ӗҫӗсем чылай кая юлса пыраҫҫӗ. Тӑпрари нӳрӗк пысӑк пулнине кура пӗрчӗллӗ культурӑсем тымарӗсем ҫӗреҫҫӗ. Ахӑртнех, кӑҫал пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илме май пулмӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ хакӗ ӳсме пултарать. Кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсен муниципалитетсенче ял хуҫалӑх ярмӑрккисем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ун чухне апат-ҫимӗҫе лавккаринчен йӳнӗрех хакпа туянма май пулӗ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫунӑ пирки ял хуҫалӑх культурисем вӑхӑтра пиҫсе ҫитеймеҫҫӗ. Вӗсем чирлеме те пуҫланӑ иккен. Уй-хирсенче тӗпчев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ вунӑ-вунпилӗк ҫул каяллахи чир-чӗрсене те тупса палӑртнӑ. Специалистсемпе пӗрле Елизавета Зайцева корреспондент та Йӗпреҫ районӗнчи хуҫалӑхсенче пулса курчӗ. Ҫак тырӑ нӑрри ҫине йӑпанса пӑхатпӑр, анчах та вӑл тӗш тырӑшӑн питӗ сиенлӗ. Ҫитӗннӗ нӑрӑсемпе вӗсен хурчӗсем чӑн-чӑн сӑтӑрҫӑсем. Ытларах вӗсем тулӑпа ыраша, урпана кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне ир килменрен хурт-кӑпшанкӑсем ытти ҫулхисемпе танлаштарсан чылай каярах тухнӑ. Хими хутӑшӗсем халӗ вӗсене витӗм кӳмеҫҫӗ. Чир-чӗрсем вара алхасаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Чирлӗ культура пахалӑхӗ тӗлӗшӗнчен япӑх ҫитӗнесси паллӑ ӗнтӗ. Сиенленнӗ тӗш тырӑ вара япӑх упранать. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлетеҫҫӗ халӑхра. Хӗрлӗ партизан хуҫалӑхра ҫӗнӗ технологипе туслӑ пулсан кӑна тупӑш илме май пур теҫҫӗ. Кашни ҫулах протрататпӑр, пӗтӗм вӑрлӑха, акакан вӑрлӑха май килнӗ таран та. Регулятор ӑстисем, стимулятор, так и химические вытравительсемпе. Хайӗнчен те пӗр Россельхозцентртан биопрепаратсем илетпӗр. Кашни уйсенче, кашни вӑрлӑх ҫинче отдельный участоксемпе ун пек тӗрлӗ составсемпе тӗрӗслесе пӑхатпӑр кашни вӑрлӑха. Хамӑра валли пӗлме малашне мӗнле усӑ курма, мӗнлерех нормӑсемпе хамӑра ҫителӗклӗ тума. Халь ӗнтӗ пӗр туни уссине парать хӑйне, ҫавах ҫанталӑк енчен те чылай килет. Кӑҫалхи тӗрӗслев хыҫҫӑн, чир-чӗр тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн пирӗн уйрӑм хуҫалӑхсенче уйрӑмах альтернарис чирӗ 44% таран пулса пулчӗ. И гельминтоспироз хӑш-пӗр хуҫалӑхсенче 24% ҫитрӗ. Ку чир-чӗрсем ӗнтӗ имҫамласа хӑвар акнӑ чухне имҫамланипеле хӑш-пӗрисем ҫак количество 44% пулнисем где-то виҫҫӗ-тӑваттӑ все равно уйра юлаҫ. Уйра юлать мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑл чир не только вӑрлӑхра, уйра та кореньсенче, ну, уйра стерня ҫинче зимовать хӗл каҫать. Халь анализ турӑмӑр ӗнтӗ, гельминтоспориоз тухать и фузариус корневой гнилин тухать. Все равно юлнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑрлӑха хурса хӑварнӑ хыҫҫӑн килес ҫул та кӗрешмелле пулать хурт чир-чӗртен. Ҫавна сунатпӑр та ӗнтӗ. А это ҫӗнӗ тырра пуҫтарса илсен тӗрӗс-тӗкел хранить тӑвас тесессӗн тума ӗнтӗ пирӗн хуҫалӑхсем паянхи куна складсене тасатса, ҫуса, дезинфекцилесе хатӗрлесе хунӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 240 пин гектар ял хуҫалӑх культурине гербицидпа, 90 пин гектар тӗш тырра хурт-кӑпшанкӑ ересрен сапнӑ. Халӗ Чӑваш Енри хуҫалӑхсем десикаци тума хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ятарлӑ хими препарачӗсемпе пӗрӗхтерсе ӳсен-тӑрана хӑвӑртрах пулма май туса параҫҫӗ. Ҫапла майпа тухӑҫа упраса хӑварма май пур теҫҫӗ специалистсем. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем вырма ӗҫӗсене пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Чӑн та, хальлӗхе тӗш тырӑ мар, ытти культурӑсене пухса кӗртеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Санар хуҫалӑхра кӑҫал тӗлӗнтермӗш ӳсен-тӑран ҫитӗнтерме пуҫланӑ. 75 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче кӗрхи шӑпкан акса ӳстернӗ. Ҫӗнӗлӗхпе йывӑрлӑхран хӑраман хуҫалӑхра Татьяна Раевская пулса курчӗ. Вӑрнар районӗнче вырнаҫнӑ Санар хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх усрамаҫҫӗ. Кунта вӑрлӑх туса илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхра чылайранпа пӑрҫа, тулӑ, ыраш, урпа, йӗтӗн ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ культурӑсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тӗллевпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ вӗсем кӗрхи рыжик, тепӗр майлӑ каласан, кӗрхи шӑпкан лартса тухӑҫ илеҫҫӗ. Кӗрхи шӑпкан ҫу юхтармалли культура шутланать. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл шӑрӑх ҫанталӑка та, шартлама сивве те пӗр пек лайӑх чӑтса ирттерет. Кунсерен юхтаракан шалкӑм ҫумӑр та, чир-чӗрпе сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ та ӑна хӑратмасть. Кӑҫал Санар хуҫалӑхра усӑллӑ шӑпкана 75 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Зимой рыжике пӗлтӗр ӗнтӗ 16 ҫулта пӗрремӗш хут туса илнӗ, кӑҫал иккӗмӗш ҫул. Пӗлтӗр вӑл пир нумай тухмарӗ, совсем сахал пулчӗ те ҫичӗ центнер кӑна илтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫула пӗр 12 центнер ҫур туса илтӗмӗр. Тухӑҫ ӳсрӗ, тӑкаксем сахал, лаптӑк тупӑш тухӑҫ турӑмӑр. Кӗрхи шӑпкан ҫӑвӗпе ытларах авиаципе космос, промышленноҫ тытӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ. Унтан биотопливо тӑваҫҫӗ, лакпа сӑрӑ кӑларнӑ ҫӗре хушаҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, шӑпканран кӑларнӑ ҫу медицинӑра та хӑй усӑлӑхне ҫирӗплетнӗ. Сурансене сиплеме те, вар-хырӑм чирӗсене юсама та пулӑшать вӑл. Ҫав вӑхӑтрах иммунитета ҫирӗплетет. Хальлӗхе хамӑр патра тирпейлемеҫҫӗ-ха ӑна вӑрлӑха Германие тата ытти ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Роберт Петров хуҫалӑха 2003 ҫултанпа ертсе пырать. Йывӑрлӑхсенчен хӑраманранах ӗнтӗ вӑл халиччен пирӗн тӑрӑхра туса илмен культурӑсене лартса тухӑҫ илет. Вун-вун ӳсен-тӑран ҫитӗнтернӗренех кунта пыл хурчӗсем тытаҫҫӗ. Утарта паян 70 ытла вӗлле. Вӗсене Елена Мутина утарҫӑ пӑхса тӑрать. Эп килне пӗр вунӑ ҫул кунта ӗҫлеме килнӗ. Пыл хуртсем кашни кун сӗрлеҫҫӗ, каяҫҫӗ, килеҫҫӗ. Унтан веҫ мана хама килӗшет питӗ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тесе ахальтен каламан. Андрейпа Александр та ашшӗ ҫулӗпех утаҫҫӗ. Кӗҫӗнни Александр тӗп агроном, Андрей вара инженер ӗҫӗсене туса пырать. Мӗнпур техникӑна пӑхса, тӗрӗслесе тӑрать. Хуҫалӑхра вӗсем сахал мар, пилӗк комбайн тата 14 трактор. Вырӑна тухнӑ ӗнтӗ эпир уже, ӗҫсем пуҫланса кайрӗҫ. Паянхи куна каласассӑн ӗнтӗ тыр-пул тухӑҫӗ пур тесе калама пулать, анчах та ӑна алла илмелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ шанатпӑр, что ҫанталӑк парать пире, пурне те пуҫтарса кӗртетпӗр. Агрофирмӑра малашлӑха пӑхса ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Тухӑҫлӑ тата тупӑшлӑ лаптӑксене ӳстерсе пыраҫҫӗ кунта. Кам пӗлет, тен, пуласлӑхра шӑпкан вӑрлӑхӗпе ытти тӗлӗнтермӗш культурӑсене те пирӗн тӑрӑхра тирпейлесе кӑларма майсем пулӗҫ. Вара эпир те лавккари сентресем ҫинче шӑпкан ҫуне курма, курма ҫеҫ мар, туянса, тутанса пӑхма та пултарӑпӑр. Муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн парӑм чакнӑ, усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе вара тата лайӑхрах ӗҫлемелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче эрнекун кӑҫалхи ултӑ уйӑхри экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӑн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи ҫур ҫул районшӑн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ 103 процентпа танлашать. Ӗҫ укҫи ӳсни те палӑртса хӑвармалла. Вӑтамран вӑл 18 пин те 200 тенкӗпе танлашать. Ҫурт-йӗре ҫӗнетмелли программӑсемпе 500 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Икҫӗре яхӑн нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтернӗ. Анчах та районта халӑх шучӗ чакнӑ. Ҫуралакансен йышӗ хальлӗхе вилекенсенчен сахалрах. 200 ытла ҫын вилнӗ, 111 ача анчах ҫуралнӑ. Эпӗ ӑна ӗнер пӑхрӑм, паян килнӗ чухне машининче пӑхса пыртӑм. Ун пек пулмалла мар. Вот халь эпир ҫул тума ыйтатпӑр, клуб тума ыйтатпӑр. Тепӗр 30 ҫултан ял хумӗнче пулсассӑн укҫине пире калама пултараҫ ыттисем. Мӗншӗн кӑларса пӑрахнӑ патшалӑх укҫи кунта тесе. Вот ҫав пек япала пулмалла мар пирӗн. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫитӗнӳсемпе пӗрлех ҫитменлӗхсем те пур. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк туса илесси чӗрӗ виҫепе шутласан 31% чакнӑ. Хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче сысна ҫитӗнтересси юлса пырать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ, сӗт суса илесси ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район аталанӑвӗ ытларах вырӑнти хастарсенчен килет терӗ. Эппин, ӗҫлемелли пайтах-ха. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Олег Якимов. Эрнекунах Михаил Игнатьев республикӑри усламҫӑсен прависене хӳтӗлекен яваплӑ ҫынна ҫирӗплетрӗ. Ун тивӗҫӗсене малашне Александр Рыбаков пурнӑҫласа пырӗ. Унччен Александр Рыбаков Чӑваш Республикин экспорт пулӑшӑвӗн центрӗн ертӳҫи пулнӑ. Михаил Игнатьев республикӑра предприятисене тухӑҫлӑ аталанма пӗтӗм майсем йӗркеленине каларӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма патшалӑх малашне те тимлӗх уйӑрӗ. Усламҫӑсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй та вӗсене пур енлӗн пулӑшса пымалла. Паха медицина пулӑшӑвӗ кадрсенчен чылай килет. Кун пирки Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче паха пулӑшу парас тӗллевпе республикӑра тухтӑрсен мобильлӗ бригадисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул ҫӳрекен поликлиникӑсем районсене тухса ваттине те вӗттине те йышӑнаҫҫӗ. Консультаци ирттернисӗр пуҫне ятарлӑ пулӑшу пама республика клиникисене кайма хут параҫҫӗ. Халиччен хӑш-пӗр ялсенче сыватмӑшсенче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫукки ура хунӑ пулсан, халӗ ку енӗпе лару-тӑру лайӑхланнӑ. Кадрсен ыйтӑвӗ вара ҫав-ҫавах ҫивӗч-ха. Специалистсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов ҫитес икӗ-виҫӗ ҫулта сыватмӑшсене пӗтӗмпех кирлӗ штатпа тивӗҫтермеллине каларӗ. Тӗп меслетсенчен пӗри специалистсене адреслӑ майпа хатӗрлени, палӑртрӗ министр. Этем сывлӑхне сиен кӳнӗ, ҫын ҫухалнӑ е вӗлернӗ тӗслӗхсем – коррупци. Ҫакнашкал тискер ӗҫсене уҫӑмлатас енӗпе следстви комитечӗ ӗҫлет. Унӑн Чӑваш Енри управленийӗ кӑҫалхи ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Республикӑра уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ чакнӑ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫыхӑннӑ парӑм та пӗчӗкленнӗ. 2017-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫынсене 75 миллион тенкӗ парса татнӑ. Кунта Следстви комитечӗн тӳпи те пысӑк. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Енре вирлӗн кӗрешеҫҫӗ пулин те преступленисен шучӗ ӳсет. Паянхи анлӑ ларӑва Следстви комитечӗ ҫитӗнӳсемпе паллаштарма кӑна пухӑнман. Тишкермелли тата тӗпчемелли чылай-ха. Ларура коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Ларура Следстви комитечӗн ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче анлӑн ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн аслӑ редакторӗ Ольга Пырочкина та пулчӗ. Хамӑр ӗҫтешсемпе пӗрлех манӑн хаҫат редакцисенче тӑрӑшакансене те саламлас килет. Ҫак кунсенче районсенче тухса тӑракан виҫӗ хаҫат ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Элӗк районӗнчи Пурнӑҫ ҫулӗпе вара 85 ҫул тултарчӗ. Хаҫат кӑларасси йышпа пулса пыракан ӗҫ. Кунта редакци коллективӗ те, пичет ветеранӗсем те, обществӑлла корреспондентсем те, ҫыхӑну ӗҫченӗсем те, вулакансем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Паян Пурнӑҫ ҫулӗпе хаҫат 3000 экземпляр тиражпа тухса тӑрать. Ӑна Элӗк район тулашӗнче те хаваспах вулаҫҫӗ. Район хаҫачӗ вуншар ҫул каяллахи пекех халӗ те халӑха чи ҫывӑххи, вӑл тус-юлташ та, сӗнӳ-канаш параканӗ те, йывӑр чухне пулӑшаканӗ те. Ӗҫтешсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗҫ укҫине конвертпа паракансене тата ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлеттерекенсене тупса палӑртас тӗллевпе налук хуралӗнче тӑрӑшакансем черетлӗ тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти лавккасемпе кафе-ресторансене ҫитсе килчӗҫ. Ку лавкка хулан тӗп урамӗнче вырнаҫнӑ. Халӑх ҫӳрекен паллӑ вырӑн. Тавар туянакансем ӗҫ кунӗнче те самай йышлӑччӗ. Налук службин ӗҫченӗсене кунта хапӑл пулмарӗҫ. Администратор самантрах вырӑнтан ҫухалчӗ. Ӑна улӑштаракан ҫын килет тесе шантарчӗҫ, анчах ӑна та кӗтсе илеймерӗмӗр. Ҫапах та лавккари сутуҫӑсемпе калаҫма май килчӗ. Хӗрсем ӗҫ килӗшӗвӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Лавкка ертӳҫине вӗсем сӑнран та курман-мӗн. Кашни виҫ уйӑхра предприниматель сутуҫӑсемпе килӗшӳ тӑвать. Ӑна кӗске вӑхӑтлӑх тӑваҫҫӗ, ҫапла майпа ӗҫпе тивӗҫтерекен налук тӳлесрен пӑрӑнать. Нет, не давали. Икӗ НДФЛ справка сире панӑ-и? Эсир пӗлетӗр-и сирӗн ӗҫ укҫинчен мӗн чухлӗ налук тӳлемеллине? Страхлав пенси калӑпӑшне? Йӗркене пӑснӑ тӗслӗх кунта татах та пур. Лавккара шутлавпа касса аппаратури курӑнмарӗ. Налук тӳлевӗнчен пӑрӑнса усламҫӑ ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлет иккен. Саккунсӑр майпа тупӑш тӑвакансем татах та пур. Айккинче пӑхсан самай пысӑк та сумлӑ кафе. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Повартан пуҫласа администратор таранах килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче вара нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратни те. Вӗсем отпуск илеймеҫҫӗ, чирлес тӑвас пулсан никам та пӗр пус тӳлемест, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 800 тӗрӗслев ирттернӗ. 194 предприниматель ӗҫ укҫине ӳстернӗ. Вун-вун усламҫӑ республика бюджетне хырҫӑ тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Шупашкар ҫыннисене каллех Питӳкасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап лапамӗ канӑҫ памасть. Унччен вӑл ытла пысӑкланса кайнипе ҫутҫанталӑка сиен кӳни пирки тата ырӑ мар шӑршӑ таврана сарӑлни ҫинчен калаҫнӑ пулсан, халӗ халӑх урӑххи пирки пӑшӑрханать. 2015-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнчен хупса хунӑ свалкӑна паянхи кунччен те никам та тирпейлеме пуҫламан. Сӑлтавне пытармалли ҫук. Монополипе кӗрешекен федераци службин управлени иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ӑна тасатмашкӑн палӑртмалли аукцион пӗтӗмлетӗвӗсене пӑрахӑҫлать. Ҫур ӗмӗр пухӑннӑ ҫӳп-ҫапран хӑтӑлма хыснаран 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Анчах та ӑна тасатса тирпейлеме пултаракан организацин ячӗ паянхи кун та паллӑ мар. Ҫитес уйӑхчен те палӑртмасан усӑ курман укҫана тавӑрса памалла пулать. Унтан та хӑрушши, ӗҫ-пуҫ вырӑнтан хускалмасӑр юлать. Уже два раза мы... Чи тӗлӗнмелли, ҫак аукционра хутшӑнман, ҫитӗнменнине кайран та хутшӑнма кӑмӑл туман вак организацисем ҫӑхавлаҫҫӗ. Конкурс вӑхӑтне тӑсса, пуҫласа ямалли ӗҫе ура хураҫҫӗ. Паллах, саккуна хирӗҫ кайма юрамасть. Анчах та ку ӗҫ вырӑнтан хускаласса кӗтсе ывӑннӑ Алексей Павловӑн та тӳсӗмлӗх юлман. Халӑх шухӑшне пӗлтерме монополипе кӗрешекен федераци службин управленийӗн ҫурчӗ умне килсе тӑнӑ вӑл. Мне кажется, они как-то не Килекен ӑру лайӑх, таса вырӑнта ҫитӗнмелле. Ун валли ҫак тирпейсӗр вырӑна тасатмалӑх. Кун пирки ниепле те манма юрамасть, ҫак шухӑша пӗлтерес терӗм. Ҫӗнӗ хула таврашӗнче тӗпленнисем каланӑ тӑрӑх, таса мар вырӑна ҫӳп-ҫап турттарма пӑрахнӑранпа ырӑ мар шӑршӑ ытлах сарӑлмасть. Анчах та 25 метр ҫӳллӗш хӑпарнӑ ӑпӑр-тапӑр сӑрчӗ пӗр шит те чакман. 32 гектар лаптӑк йышӑнакан тирпейсӗр вырӑн ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пӑрахман. Экологи ҫулталӑкӗнчи чи ҫивӗч ыйту хальлӗхе татӑлман. Тӗлли-паллисӗр ҫӳп-ҫап пӑрахнӑ вырӑнсене тупса палӑртмалла та йӗрке тумалла. Ҫак тӗллевпе Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ятарлӑ проект пурнӑҫлать. Черетлӗ рейд вӑхӑтӗнче тирпей кӗртекенсем тата хастарсем икӗ ҫӳп-ҫап купи тупса палӑртрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ял тӑрӑхӗнче. Тӗплӗнрех Алена Алексеева корреспондент каласа кӑтартать. Таса сывлӑш, симӗс курӑк, ҫулла ялта питӗ аван. Тапанар ялӗ пирки ҫапла калама пулатчӗ. Анчах та пурӑнакансем хӑйсен тӑрӑхне ҫӳп-ҫап пӑрахса варалаҫҫӗ. Мӗн кӑна ҫук унта: хут курупкисем, апат-ҫимӗҫ юлашкисем, пахчара пуҫтарнӑ ҫум курӑк, юрӑхсӑра тухнӑ тимӗр-тӑмӑр. Эпир кунта кашни ял ҫыннисемпе пуҫтарса пӗтӗм ҫак этот свалкине пуҫтарса халӗ этот, ну, конечно, пирӗн Елчӗк халь опять ҫӗнӗрен пӑрахма пуҫларӗҫ. Кунта ҫын машинсем кӗресрен это чавма пуҫларӑмӑр. Ну, ҫанталӑк паман пирки туса пӗтереймен, но кунамалла Ҫавӑн пекех туса, чавса пӗтӗм ҫавӑн пек свалкӑна илсе пӗтермелле тесе шутлатӑп. Ял пуҫалӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ҫӳп-ҫапа пуҫтарма ҫынсемпе ятарласа килӗшӳ тунӑ. Анчах та кашни уйӑхра ҫын пуҫне 40 тенкӗ тӳлесе тӑма халӑхӑн 60 проценчӗ кӑна килӗшнӗ. Ыттисем пӑрахмалли япаласем ҫук теҫҫӗ. Хӑйсем вара кил таврашӗнче кирлӗ мар япаласене никам та курман чухне ҫырмана кайса тӑкаҫҫӗ. Ял администрацийӗнче, муниципалитетсенче ӗнтӗ халӑхпа ытларах ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен мусорный свалкӑсене кунти пек тасатнӑ пулсан та все равно халӑх хӑнӑхнӑ вырӑнах ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вӗсемпе ӗҫлемелле, ӑнлантармалла. Контейнерный площадкӑсем паянхи куна ҫуккӑ пулсан мусорный михсемпе те мусорный михсене валеҫсе параҫ администрацисенче. Ҫавсемпе тултармалла и организованно илсе тухса полигона вырнаҫтармалла. Телее, ҫак халӑх йышӗнче ҫут ҫанталӑка упрас текен тирпейлӗ ҫынсем те сахал мар. Анатолий Михайловпа унӑн мӑшӑрӗ ҫавсенчен пӗрисем. Вӗсем ҫӳп-ҫапа тасатса кану вырӑнне ӑсталанӑ. Ҫак мӑшӑр кунта 4 ҫул аппаланать. Вӗсем ӳркенменнине курса ытти ҫынсем те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсен унта илемлӗ кӗлеткесемсӗр пуҫне концерт лартмалли сцена та пур. Конечно, пример кунта хамӑртан килет. Эпир ҫут ҫанталӑка юратмалла, ҫут ҫанталӑк пирӗнтен пулӑшу ыйтать. Вӑл пирӗн тивӗҫ. Эпир кунта пурӑнатпӑр. Пирӗн кунта мӑнуксен, ачасен пурӑнмалла. Пӗрле кунта ҫак тасатса хитре вырӑн тата пулмалла, ҫакӑн пек вырӑн тумалла. Пӗтӗм ҫынсене поселенинче пурӑнакансене калас килет. Давайте пӗрле пурте пуҫтарӑнса ҫакӑн пек тата хитре вырӑнсем тӑватпӑр. Пирӗн кун пек вырӑнсем тата нумай-ха поселенинче. Тӑван тавралӑха кашниех тасарах, хитререх тума пултарать. Ку ӗҫре Раҫҫейри халӑх фрончӗ пурнӑҫлакан проект та пулӑшмалла. Вӗсен сайтӗнчи интерактивлӑ карттӑра саккунсӑр ҫӳп-ҫап куписем ӑҫта вырнаҫнине кӑтартмалла, фото е видео ӳкерсе унта ямалла. Кашни ҫырӑвах тӗпчесе вырӑна ҫитсе тӗрӗслӗҫ, ҫӳп-ҫап вырӑнне пӗтерме пулӑшӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнчи ларура та тӗпрен илсен тирпейлӗх, тӗрӗсрех каласан тирпейсӗрлӗх пирки калаҫрӗҫ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнипе ватти-вӗтти те шыв хӗррине васкать. Хӑй хыҫҫӑн вара каннӑ вырӑна кашниех тирпейлесе тасатса хӑвармасть. Апат юлашкисем ҫӗрсе тутлӑ мар шӑршӑ кӑлараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫак ыйтӑва тишкерсе хӑй те хулари пляжсене ҫитсе килнӗ. Унти лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр пулнине палӑртрӗ, ҫак йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Чӑн малтан ҫӳп-ҫап савӑчӗсене час-час тасатса тӑмалла, обществӑллӑ вырӑнсенчи каяшсене вӑхӑтра илсе тухни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку ытларах чарӑну ҫумӗнчи савӑтсене тата пысӑк суту-илӳ центрӗсем ҫумӗнчи контейнерсене пырса тивет. Малалла тӗп хулари реклама вырнаҫтармалли хатӗрсем мӗнле пулмаллине пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнӗ йӗркене хатӗрленӗ чухне Хусан, Сарӑту, Мускав тӗслӗхӗсене шута илнӗ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, реклама вырнаҫтармалли йӗркене ҫырнӑ документа раштав уйӑхӗччен ҫирӗплетмелле. 2018-мӗш ҫултан вара ҫак йӗркене пӑхӑнман реклама шичӗсем пачах та пулмалла мар. Шупашкар ҫуралнӑ кунне хатӗрленни ҫинчен те хыпарларӗҫ канашлура. Кӑҫал хула ҫыннисемпе хӑнисем валли чылай интереслӗ мероприяти пулӗ. Ҫав шутра авиашоу тата строительство техникин парачӗ. Пирӗн редакцие Шупашкарти Гузовский паркӗнчи йывӑҫсене касаҫҫӗ текен сас-хура ҫитрӗ. Ӗмӗр-ӗмӗр тӑнӑ хыр катине пӑсма камӑн алли ҫӗкленнӗ-ши тесе эпир те унта кайса килтӗмӗр. Ҫулҫӳрев мӗнпе вӗҫленине халех пӗлтеретпӗр. Хула шӑв-шавӗнчен пытанса чун-чӗрене кантарма селӗм вырӑнсенчен пӗри Гузовский паркӗ. Шупашкар сарӑлса пынине кура мар ҫынсем ӗлӗкхиллех юратнӑ вырӑна сукмак хываҫҫӗ. 100 ҫул каяллах Бронислав Гузовский лартнӑ хырсен хӳттинче хула ҫыннисем чун валли те, ӳт-пӳ валли те килентермӗш тупнине усламҫӑсем куҫламасӑр юлман, тесе шутлать Валентина Полуянова. Город растет. Хули ӳсет. Хам ӗмӗрте икӗ-виҫӗ хут та сарӑлчӗ пуль. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ парксем ҫукпа пӗрех. Ҫак таврашри пӗртен-пӗр юлнӑ илемлӗ вырӑна та тупӑш тӑвассишӗн пӗтерсен... Хула аллинче пӗтӗмпе 330 гектарлӑх вӑрман. Хӑшӗ-пӗри ҫын ретлӗ канма пӗлмен хыҫҫӑн тасатса тирпейлеме вара ал та вӑй та ҫитес ҫук. Ҫавӑнпа та ҫутҫанталӑк пархатарне ҫӳп-ҫап айне тӑвасран кунти лапампа вӑхӑтлӑх хуҫаланма урӑххисене ирӗк панӑ. Этот земельный участок был передан. Аукцион йӗркипе ҫак вырӑна канатлӑ парк вырнаҫтарма ирӗк панӑ. Вӑрман фондӗнчи лапам хула территорине кӗрет. Ӑна кунтан вырнаҫтарни, ман шутпа, ҫынсемшӗн лайӑхрах пулмалла. Йывӑҫсене касни пирки вара ҫапла калатӑп. Хӑрнисене ҫумӑр хыҫҫӑн ӳкнисене касаҫҫӗ. Сывӑ йывӑҫсене вара сарӑп кӳмен. Шутламастпӑр та тет компани ятӗнчен калакан Надежда Туманова. Тимлӗрех пӑхсан пӗр пӑта та тивмен вӗсене. Пачах урӑхла, конструкци каштасем ҫинче тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑмӑлсӑррисем тем тесен те сахалрах. Канма килекен ача-пӑчан ниҫта хума ҫук вӑйне шӑпах ҫакӑнта кӗртме пулать. Сывлӑхшӑн та усӑллӑ, вӑрманшӑн та юрӑхлӑ. Халӑхра Илем кунӗ текен уявра августӑн иккӗмӗшӗнче ҫӗнӗ ҫӗрулми кӑларса ҫиес йӑла пур. Иккӗмӗш ҫӑкӑр еплерех чӑмӑртанине тӗрӗсленисӗр пуҫне ҫак кун православи тӗнӗпе пурӑнакансем Илле пророка асӑнаҫҫӗ. Аҫа-ҫиҫӗме пӑхӑнтаракан сӑваплӑ Илле тӳпе сыхлавҫисен управҫи те шутланать. Ахальтен мар-тӑр 1930-мӗш ҫулта сывлӑшпа десант ҫарне ҫак кун, ҫурлан иккӗмӗшӗнче, пуҫласа йӗркеленӗ. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне ҫӳл тӳперен сыхлакан кӑвак беретсемпе Мальвина Петрова тӗл пулчӗ. Арҫын ача ҫуралсан чӑвашсем салтака кайма юрӑхлӑ пулма пехиллеҫҫӗ. Ывӑлӗсем вара ҫитӗнсен чи йывӑр, ҫавӑнпа та арҫынсемшӗн чи сумлӑ шутланаканнине – сывлӑшпа десант ҫарне лекме ӗмӗтленеҫҫӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ, хурҫӑ пек ҫивӗч ӑслӑ яш-кӗрӗм кӑна кӑвак берет тӑхӑнма тивӗҫет. Новосибирский высшее военное командное училищӑра служить тума пуҫларӑм 15-мӗш ҫулта. Мӗнле ҫитсенех пире Новосибирскине вырнаҫтарчӗҫ. Ҫӑмӑлах марччӗ, конечно. Эпир пире хӑнӑхтарнӑ ӑна. Эпир чупнӑ пире яланах хӑвалатчӗҫ. Ирпе ирех тӑрса. Пӗрремӗш кружок ман 24 ноябрьте пӗрремӗш кружок пулчӗ ман. Малтанлӑха ӗнтӗ хумхануллӑ пурне те паллӑ вӑл. Кайран иккӗмӗш кружок уже питӗ хӑрушах та мар. Ҫавӑн пек армире эпӗ ултӑ кружок турӑм. Танкпах парашютпа сикекенсем те пур. Ун пеккисем сайра. Мухтав орденне тивӗҫеҫҫӗ унашкал харсӑрсем. Анчах та тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑннӑ йӑрӑм-йӑрӑм кӗпеллӗ салтаксем кӑкӑр тулли орденӗсемпе мухтанассишӗн мар. Хӗсметре ҫывӑхланнӑ юлташӗсемпе ҫулталӑкне пӗрре те пулин курнӑҫассишӗн ҫунаҫҫӗ. А вот эп яланах это Шупашкара килсессӗн ҫак это 2 августа пӗрремӗш яланах аэропортра это парашютпа сикетӗп. Вот паян ӗнтӗ эпӗ 160-мӗш раз сикрӗм. Десантниксен йӑлинче ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче, Ҫурҫӗр Кавказра е Афганистанра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнасси. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри чыслав хыҫҫӑн вӗсем асӑну комплексне ҫитрӗҫ. Салтак аттине тахҫанах хывнӑ ветерансем те вӑл йышра ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе халь тесен халь пурнӑҫлама хатӗр пек ҫирӗп утӑмлӑ пулчӗҫ. Ахӑртнех, ывӑлӗсемпе мӑнукӗсем вӗсенчен тӗслӗх илессе шанса. Десантниксен кунӗнче Шупашкарти аэроклубра та интересли нумай пулчӗ. Кашниех кунта килсе салтак пӑтти тутанса пӑхма пултарчӗ. Ватти те, вӗтти те парашютсем карталана-карталана эрешсем туса ҫӗр ҫине сиксе аннине пӑхса тӗлӗнчӗҫ. Кӑвак беретсем валли кунта хӑйне евӗр уяв йӗркеленӗ. Пӗри ытларах ҫӗкленет, тепри вӗрен туртмасть та, виҫҫӗмӗшӗ кӗрешӳре маттур. Патвар пулас тесен вара мӗн пӗчӗкренех пӑтӑ ҫиме хӑнӑхмалла иккен. Ун тутине салтакра пулса курнисем халӗ те астӑваҫҫӗ. Уй урлӑ каҫсан хырӑм та выҫать теҫҫӗ ватӑсем. Ҫавӑнпа пӗчӗккисем те хура тул пӑттине тиркемеҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарне лекес тесен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивет. Кӗлетке хӑвачӗпе пӗрлех вӗсен чӑтӑмлӑх та, хӑюлӑх та пулмалла. Йывӑр лару-тӑрура хӑвӑрт тавҫӑрма пӗлмелле. Ҫавӑнпа та кунта пуҫтарӑннисем вӑрҫӑ хирӗнче е салтакра пулса курнисем тахҫан пулса иртнӗ вӑхӑтсене аса илтӗмӗр, теҫҫӗ. Чулхулара иртнӗ «Гвардеец» ҫарпа спорт лагерӗнчен ҫамрӑк армеецсем ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Пысӑк ӑнӑҫу тунӑ ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ те саламларӗ. Ҫарпа спорт вӑййисем ӑс-тӑн тата вӑй-хал ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар. Йывӑрлӑха парӑнтарма, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма, ҫамрӑкранах Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хӑнӑхма пулӑшнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш ачисем Чулхулара ик эрнене яхӑн тӗрӗсленӗ хӑйсене. Ӑмӑртура вӗсен пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама та, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене те кӗске вӑхӑтра автомат салтса пуҫтарма та пӗлмелле пулнӑ. Питӗ хӗрӳллӗ ҫемек самант. Вӑл, наверное, полигона утни. Унта питӗ шӑрӑх та пулнӑ, питӗ ответственный моментсем пулнӑ унта. Эпир норматив ГТОсене питӗ лайӑх сдавать тунӑ, подтягиваться тунӑ. Чи нумаййи, пӗрремӗш место подтягиванипе. Никита Санюков шкул пӗтерсен ҫар летчикӗ пуласшӑн. Мӗнех, кун валли пӗрремӗш утӑмсем тунӑ ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен вара ачасене конкурссем тӗрлӗ енлӗ пулни кӑмӑла кайнӑ. Ҫар хатӗрленӗвӗ, хӑрушсӑрлӑх шкулӗ, хӑйне евӗр условисене чӑтса ирттерни пурнӑҫра кирлӗ пуласса палӑртаҫҫӗ вӗсем. Юнашар регионсенчи тантӑшӗсемпе хутшӑнни вара туслӑх кӗверне ҫирӗплетме пулӑшӗ. Чӑвашсен пӗрлештернӗ ушкӑнне Шупашкар, Канаш, Патӑрьел, Муркаш районӗнчи чи пултаруллӑ ҫамрӑксем кӗнӗ. Чылай ӑмӑртура хастарлӑх кӑтартса вӗсем иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Шупашкарта эрнипех йывӑр атлетика енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ пычӗ. Ҫак спорт федерацийӗн президенчӗпе Максим Агапитовпа республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Калаҫу ҫак спорт тӗсне аталантарасси пирки пычӗ. Республикӑра пурӑнакан 500-е яхӑн ҫын йывӑр атлетикӑпа туслӑ. Чӑваш Енри 11 шкулта ачасем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 11 спортсмен. Ҫӗршыври йывӑр атлетика федерацийӗн президенчӗ Максим Агапитов Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева республикӑра спорта аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Шупашкарта иртекен ӑмӑртусенче мала тухнисене вара тӗнче шайӗнчи чемпионат кӗтет. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш ачисем евроатлетикӑпа хӑйсен ӑсталӑхне шӑпах ҫакӑнта туптама пуҫланӑ та. Хӑнасем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кунашкал чаплӑ шкул ҫуккине палӑртрӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулура спортсменсене социаллӑ пулӑшусемпе тивӗҫтерессине те сӳтсе яврӗҫ. Халӗ вара чемпионат патнех таврӑнар-ха. Чӑн малтан 48 килограмм таякан хӗрсем хӑйсенчен икӗ хут йывӑртарах штанга йӑтса вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Енрен миҫе ҫын хутшӑннине тата ӑмӑрту вӑхӑтӗнче мӗнлерех мероприятисем пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ каласа кӑтартать. Ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусем ирттерме Чӑваш Ен яланах хатӗр. Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва тӗп хулари маунтинбайк центрӗнче йӗркеленӗ. Кунта спортсменсене ӑмӑрту умӗн шӑмшакка ҫемҫетмелли лапамсем тата курма килекенсем валли вырӑнсем тунӑ. Ҫак кунсенче маунтинбайк центрӗнче 40 ытла регионтан 200 ытла спортсмен тата вӗсене хаклакан 50 тӳре килсе ҫитмелле. Ӑмӑртура пирӗн республика чысне виҫӗ спортсмен хӳтӗлет. Вӗсен йышӗнче Яна Мохина. 21 ҫулти хӗр 2014 ҫулта Раҫҫей чемпионӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Нумай пулмасть Сочирен таврӑннӑ, халӗ ҫӗнӗ вӑйпа тӑван кӗтесре иртекен ӑмӑртура та ҫӗнтерме ӗмӗтленет. Паян та, паллах, пӑшӑрханатӑп. Миҫе ӑмӑртура хутшӑнсан та пӑлхану яланах пур. Ман шутпа, ҫавӑн пек пулмалла та. Вӑл мана чӑрмантармасть. Паян пирӗн тӗллев кунта мала тухса тӗнче чемпионатне каясси. Яна пухмачӗнчи балсене шутласан ӑна виҫҫӗмӗш вырӑн панӑ. Чӑваш хӗрарӑмсем ҫавӑн пек очень дисциплина трудолюбивая. И эпӗ ман надежда пур, что вӗсем очень успешно выступать тӑваҫҫӗ. Ӑмӑртура мала тухакансем валли 45 медаль хатӗрленӗ. Вӗсене ҫын виҫипе пайланӑ сакӑр ушкӑнри хӗрпе каччӑсем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн спортсменсемпе тӳресем, специалистсемпе хӑнасем спортри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Йывӑр атлетикӑпа ҫыхӑннӑ паянхи йывӑрлӑхсене татса пама тӑрӑшӗҫ, правилӑсенчи улшӑнусене пӑхса тухӗҫ. Хӗрарӑмсен ҫемье тӗрекӗ пулса, ача ҫуратса килте ҫеҫ лармалла тесе шутлатӑр пулсан, эсир йӑнӑшатӑр. Вӗсем паян 70 ытла килограмлӑ штанга йӑтса тӗнче чемпионатне лекме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗнче чемпионатне лекес тесен малтан ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту али витӗр тухмалла. Ҫак йӗркене пӑхӑнса Раҫҫей ушкӑнне кӗме тивӗҫ спортсменсене суйламалла. Йывӑр атлетика енӗпе ҫитес тӗнче чемпионатне кам каяссине шӑпах Шупашкарта палӑртрӗҫ те. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи вӑйлӑ йывӑр атлетсен ретӗнче пирӗн ентеш, икӗ хут Европа чемпионӗ пулнӑ Наталья Хлесткина тӑрать. Геннадий Иванов вӗренекен ӗнерхи тупӑшура Атӑлҫири абсолютлӑ чемпион ятне тивӗҫрӗ. Унпа пӗрлех Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенчен пӗринче ирттермелли ӑмӑртӑва кайма ирӗк илчӗ. Йывӑр атлетсемпе танах ухӑҫӑсем те хӗрӳ тупӑшрӗҫ. Шупашкарти Олимп стадионӗнче ухӑран перессипе Атӑлҫи чемпионачӗ пулчӗ. Тӑватӑ куна тӑсӑлнӑ ӑмӑртӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса килчӗ. Ҫичӗ регионтан пухӑннӑ спортсменсене Шупашкар яланхиллех тарават кӗтсе илчӗ. Ҫивӗч куҫлӑ, ҫирӗп алӑллӑ ухӑҫӑсене ҫанталӑк та лайӑх кӑтартусем тума пехиллерӗ тейӗн. Вӗсем те майлӑ самантпа тӗрӗс усӑ курма тӑрӑшрӗҫ курӑнать. Классиксен хӳмине 90 сантиметр, блочниксенне 70 сантиметр ҫӳллӗшре лартнӑ. Вӗсен 12 тата 8 сантиметр чухлӗ ҫавракана тӗл лектермелле. Чи вӑйлине ҫапла палӑртаҫҫӗ. Ухӑран перекенсен федерацин ертӳҫи Максим Яриков каланӑ тӑрӑх, чӑвашсем ку ӑмӑртура ыттисенчен кая мар пулнине кӑтартрӗҫ. Олимп системипе пыракан ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫсен ячӗсене вырсарникун палӑртӗҫ. Шӑп 25 ҫул каялла Барселона хулинче иртнӗ Олимп вӑййине аслӑрах ӳсӗмри кашни чӑваш астӑвать пулӗ. Ун чухне Муркаш районӗнчи Исетерккӗ ялӗнчи Валентина Егорова Тӑван ҫӗршыва Испанире ҫӗнсе илнӗ медаль парнеленӗччӗ. Чӗрӗк ӗмӗр каялла ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тунӑ пысӑк ҫӗнтерӗве манмаҫҫӗ Чӑвашра. Сумлӑ спортсмена халалласа Шупашкар стадионӗнче, унтан вара Пӑр керменӗнче чӑн-чӑн Олимп кунӗ ирттерчӗҫ. Паянхи кун Валентина Егоровӑшӑн ҫуралнӑ кунӗнчен те паха. Ӑна вӑл 25 ҫул пӗр сиктермесӗр уявлать. Паян вара тӑван ҫӗр ҫинче тӑван халӑхӗпе пӗрле. Унтанпа шыв-шур нумай иртнӗ, анчах та чӑн-чӑн туслӑха нимӗнле шывпа та уйӑраймӑн. Ҫакна пирӗн чӑваш спортсменӗсем кулленех ҫирӗплетеҫҫӗ. Валентина Егорова, Алина Иванова, Владимир Андреев, Елена Николаева каллех пӗр ушкӑнра пӗр ретре старта тухаҫҫӗ. Где там у меня там? Елчӗк каччи Владимир Андреев ун чухне 13-мӗш пулнӑ. Хӑй пекех 20 ҫухрӑм утса тухнӑ Алина Иванован ылтӑн медальне финиш хыҫҫӑн туртса илнине те, уншӑн тепӗр пилӗк кунтанах Валентина Егорова тавӑрнине те лайӑх астӑвать. Подъем пурччӗ, пылӗ ҫав километрччӗ, ҫавна нумайран утса улӑхса ҫавна ӗнтӗ. Шӑп ҫавӑнта 20 ҫухрӑма хӑвӑрт утакансем аран парӑнтарнӑ вырӑнта Валентина Егорова Япони спортсменне хыҫа хӑварса мала тухнӑ. Барселона стадионӗ умӗнче ҫухрӑм ытларах дистанцие ҫӗнтерме Муркаш пикин 40 ҫухрӑм хыҫҫӑн вӑй ӑҫтан тупӑннӑ-ши тесе нумайӑшӗ пуҫ ватать. Хуравне вунӑ ҫул ытла ӑна ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленӗ тренер кӑна калама пултарать. Пирӗн чӑваш хӗрӗсем чӑнах та ӗнтӗ вӗсем пурте хӑйсене кӑтартма тӑрӑшакан ҫамрӑксем. Вӗсем яланах сӑпайлӑ, вӗсем яланах ӗҫлеме юратаҫҫӗ, тӑрӑшма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн ӗнтӗ, вӑл характер, характер кӑна мар вӗт-ха, вӑл мӗнле хатӗрленсе ҫитернинчен килет. Хӑй алли витӗр вун-вун чемпион кӑларнӑ тренер сӑмахне ӗненмесӗр тӑма йывӑр. Ҫӑмӑл атлетикӑри чи йывӑр спорт тӗсӗнче тупӑшма ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснин тӳпи пуррине Истерккӗрен тухнӑ спортсмен та ҫирӗплетет. Ялта кӗтӳ пӑхнӑ вӗт-ха ӗлӗк. Халь те пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн мана кӑна илсе каятчӗ папа, атте. Вара кӗтӳ кайсассӑн Валя унта чуп, Валя кунта чуп, эп кашни енне мана хӑвалама яратчӗ. Вӑл хӑй умӗнче тӑратчӗ, эп ҫавӑн пек спортсмен пулнӑ, наверное, тесе шутлатӑп. Пӗчӗкрен пысӑк пулма ӗмӗтленекен шӑпӑрлансене Олимп чемпионӗ хӑй пехиллени ӑмӑртура ҫивӗчрех пулма хистерӗ. Халех паллӑ, паянхи тупӑшу вӗсен ҫул пуҫламӑшӗ кӑна. Чӗрӗк ӗмӗр каялла 501-мӗш номерпе старта тухнӑ Валентина Егорован чыс-сумӗ нихӑҫан та тутӑхмасть. 1992-96 ҫулсенче ҫӗнсе илнӗ медальсем пекех. Анчах та ҫичӗ тинӗс леш енче Америкӑри Флорида штатӗнче пурӑнакан сумлӑ спортсменӑн чӗрине паян урӑххи хускатать. Ӑна тӑван ҫӗрӗ ҫинче алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Спортсменсем, тренерсем, ахаль ҫынсем. Хумхануллӑ самантсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркеленӗ тӗлпулура тепре асӑнчӗҫ. 25 ҫул каяллахи ӑмӑртуран тӑватӑ чӑваш туптанӑ икӗ медаль паянхи ҫитӗнӳсен вӑрлӑхӗ пулнине каларӗҫ. Нумай пулмасть эпир ҫӗр ҫинче мӗн вӑйлӑрах тата итлемен Илтепи ятлӑ спектакльсем сцена ҫине тухни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ Петӗр Хусанкай ҫырнӑ Ҫарӑк юмах тӑрӑх ҫӗнӗ спектакль лартнӑ. Ҫӗнӗ ӗҫе пӗчӗк куракансемпе пӗрле Дина Кустова корреспондент та питӗ тимлӗ пӑхса хакларӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай пилӗк юмах ҫырнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне пукане театрӗ сцени ҫине кӑларма шут тытнӑ. Ҫак кунсенче куракансем Ҫарӑк ятлӑ спектакле пахаларӗҫ. Карчӑкпа старик ача-пӑчасӑр кушакпа ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн кун шӑвать, нимӗн те улшӑнмасть. Пӗррехинче карчӑк апат пӗҫерме шут тытать, анчах та чухӑн пурӑнакан ватӑсен килӗнче нимӗн те пулман. Кушакки хуйха путнӑскерсене айтӑр ҫарӑк лартар тет. Ир енне ҫимӗҫ тӳпене ҫити ӳссе каять. Старик ҫарӑк тӑрӑх хӑпарса ҫӑтмӑха ҫитет. Унта мӗн курнине карчӑкка каласа пама васкать. Пӗлетпӗр эпир, вырӑсла юмах пур ҫарӑк, унта вӗсен хӑйсен сюжечӗ, чӑвашсен те хӑйсен ҫарӑк юмахӗ пур. Кунта вара пирӗн хамӑрӑн сюжет, хамӑрӑн, мӗнле калас, ӑнлану чӑваш тӗнчи. Паллах, мӗншӗн вӗсем унта юлашкинчен тӳпенех пӑрса каҫҫӗ, ман шутпа, кунта те каласа хӑвармалла, мӗншӗн тесен чӑвашӑн тавракурӑмӗ ҫав тери пысӑк пулнӑ. Чӑвашӑн тӳпене ҫитме, ҫӑтмаха ҫитме ҫичӗ пӗлӗт витӗр тухмалла малтан, унтан тин вӗсем ҫӑтмаха ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Вырӑс халӑх юмахӗнчен чӑвашсен ҫарӑкӗ сӑнарсемпе тата шухӑш тӗшшипе уйрӑлса тӑрать. Вырӑс тӗнче пӗр-пӗрне пулӑшсан кирек мӗнле ӗҫе те пурнӑҫлама пултарни ҫинчен калать пулсан, чӑвашли ватӑсен пурнӑҫӗ ҫинчен шутлаттарать. Пирӗн театрта пур Ҫарӑк ятлӑ юмах ачасем валли. Ҫарӑка шӑши кӑларма пулӑшать. Ку вара тӗлӗнмелле ҫарӑк ӗнтӗ вӑл пирӗн. Хусанкайӑн пьеси тӑрӑх лартнӑ, юмахӗ тӑрӑх лартнӑ тӗлӗнмелле ҫарӑк. Чӑнах та тӗлӗнмелле пек туйӑнать ҫарӑкӗ, пысӑк ӳсет. Ӗҫлеме пире ҫав тери кӑсӑк пулчӗ. Хусанкай юмахӗсене республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑлараҫҫӗ. Поэт ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ юмахсен ярӑмне. Вӗсем халиччен сцена ҫине тухман пулнӑ. Тӑватӑ спектакльтен виҫҫӗшӗ куракан патне ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес уйӑхра ярӑма малалла тӑсса театрта кӑвакарчӑн премьери пулмалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан пукане театрӗ ҫак юмахсене шкулсене тата ача сачӗсене кӑтартма палӑртать. Чӑваш наци музейӗнче «Тӗплӗ пытарсан ҫухатмӑн» ятлӑ курав уҫӑлнӑ. Кунта тӗрлӗрен вӑхӑтра тӗрлӗрен ҫӗрте тупнӑ тӑхӑр мул туприне курма пулать. Чи малтанхисене музей фондне 1930-мӗш ҫултах килсе панӑ пулнӑ. Тӗплӗнрех Юлия Романова корреспондент пӗлет. Вӑл унта пулса курнӑ, сире те ҫак мулпа хаваспах паллаштарать. Ку курав вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗрӗнче, ҫӗр ӑшӗнче тесен те тӗрӗсрех пулать пуль, тупнӑ мул тупра ҫинчен каласа паракан курав. Кӗленче ӑшӗнче усрама ҫӗрӗшне чавса лартнӑ мул та тупрӑмӑр эпир. Унта совет, совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи укҫасем пур. Куравра Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи укҫасене те курма пулать. Куравӗ пысӑках мар пулин те витринӑсенче 17 пине яхӑн тимӗр укҫа. Тӗпрен илсен курава Ылтӑн Урта тапхӑрӗнчен пуҫласа 1916 ҫулчченхи кӗмӗл тата пӑхӑр укҫасем кӗреҫҫӗ. Авалхи халӑхӑн культурине вӗсенчен юлнӑ япаласем тӑрӑх тӗпчекенсем Чӑваш Енре нумай чухне пӑхӑр укҫасем тупаҫҫӗ. Ку вӑл пӗрремӗш Петӗр патшапа ҫыхӑннӑ иккен. Чӑваш, ҫармӑс тата мӑкшӑпа ирҫе халӑхӗ хӑйсен тумтирӗсене капӑрлатма патша сӑнне ӳкернӗ кӗмӗл укҫасене шӑтарнине пӗлсен вӑл питӗ кӑмӑлсӑрланнӑ тет. Вара ку тӑрӑхсенче кӗмӗл укҫа ҫаврӑнӑшне чарса пӑхӑр тенкӗсемпе кӑна усӑ курмалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енре те кӗмӗл укҫаллӑ мулсем ҫукпа пӗрех. Куравра тата нумай ҫӗннине пӗлме пулать. Вӑл юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Мулпа пурлӑхран хакли, паллах, сывлӑх. Наци телевидени пурне те ҫирӗп сывлӑх сунать. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.